Odciął mi się. Jeszcze chwilka, kochani, jeszcze chwilka. Jakoś brawca nie słyszałem, kiedy artyści wchodzili. Mam nadzieję, że za momencik będą brawca, kiedy już się rozpocznie chociaż nasze piękne przedstawienie. Mhm. Serdecznie witamy na przedstawieniu wykonania dzieci z miastycznego tęczowego przedszkola pod tytułem Julian Tuwim Rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie, chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chleba. Więc ciągnie rzepkę dziadek, nie może, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie: ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią nie mogą, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocął się, sapał, stękają srogo, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocął się, sapił, stękają srogo, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu, zaszczekał mruczek: pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocął się, sapił, stękał srogo, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Więc woła kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała różna kurka. Kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocął się, sapił, stękał srogo, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka: chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicie za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocął się, sapił, stękał srogo, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Leciał wysoko pocian długonos, frulże tu boczku do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicie za mruczek, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocął się, sapił, stękają srogo, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mógł. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka żabka, to gratka. Żabka za boćka, boćek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kić, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chlapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka,
Wnuczek na mruczkę, mruczek na cicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczkę, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę. Jasiek, babcia Vanessa, wnuczek Olaf, mruczek Zuzia, kicia Magda, kurka Ola, gąska Bianka, bocian Julian, żabka Julka, kawka Lusia i ogródek warzywny marchewka Maja, burak Weronika, burak Basia, burak Sebastian, dynia Alek i burak Agata. No kochani, piękne brawa. Ja nie wiem, w wieku 6 lat, żeby tak czytać szybko, tak płynnie, ja jestem zszokowany, kochani, no. Ja nie wiem, co te dzieci... Czy ja dobrze dzisiaj widzę, czy ja dobrze słyszę po prostu? Ja nie wiem, kochani, no w przedszkolu w wieku 6 lat, żeby tak czytać płynnie, to przecież tak dzieci nie czytają jeszcze w klasach 5 normalnie, szkoły podstawowej. Ja nie wiem, genialne są te dzieci. Dziękujemy bardzo. Sprzątamy... chociaż nie, to się może posiedzę na tym. To możemy zostawić. Zapraszam kolejną grupę. Jednak mi zabierają coś.